Dauður. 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 Útsending. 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 Ómskoðun. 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 Vitlaus. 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 Skarpur. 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 Sjúkdómar. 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 Kabli. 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 Tilraun. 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 Samband. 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 Ski. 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 Dauður. Dauður. Útsending. Útsending. Ómskoðun. Ómskoðun. Vitlaus. Vitlaus. Skarpur. Skarpur. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Kabli. Kabli. Tilraun. Tilraun. Samband. Samband. Ský. Ský. Fjórðungur. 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 Passa. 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 Blör. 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 Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri.
Framkvæmdastjóri. Alveg. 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 Verkfræðingur. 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 Svo. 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 Tákna. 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 Hvorki. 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 Háskóli. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Passa. Passa. Blöðru. Blöðru. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Alveg. Alveg. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Svo. Svo. Tákna. Tákna. Hvorki. Hvorki. Háskóli. Háskóli. Ferðamaður. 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 Líffæri. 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 Hætta. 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 Tilgangur. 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 Erfiðleikar. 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 Syngja. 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 Tóbak. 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 Bundin. Bundin.
Bunden. Bunden. Hjónaband. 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 Stuðningur. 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 Ferðamaður. Ferðamaður. Líffæri. Líffæri. Hætta. Hætta. Tilgangur. Tilgangur. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Syngja. Syngja. Tóbak. Tóbak. Bundin. Bundin. Hjónaband. Hjónaband. Stuðningur. Stuðningur. Sendingu. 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 Álfur. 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 Hringur. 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 Lykt. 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 Sýnishorn. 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 Prinskessa. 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 Myrkur. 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 Bónus. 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 Járn. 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 Engin. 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 Sendingu. Sendingu. Álfur. Álfur. Hringur.
Hringur. Lykt. Lykt. Sýnishorn. Sýnishorn. Prinsgæsa. Prinsgæsa. Myrkur. Myrkur. Bónus. Bónus. Járn. Járn. Engin. Engin. Deila. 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 Sturtu. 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 Skjár. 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 Þétt. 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 Stofnunarinnar. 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 Hugsa. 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 Einkennandi. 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 Vísindaleg. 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 Kanna. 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 Máltíð. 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 Deila. Deila. Sturtu. Sturtu. Skjár. Skjár. Þétt. Þétt. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Hugsa. Hugsa. Einkennandi. Einkennandi. Vísindaleg. Vísindaleg. Kanna. Kanna. Máltíð. Máltíð.
Fljóta. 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 Staða. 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 Málmur. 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 Tæki. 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 Máttur. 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 Fylgja. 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 Af. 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 Hæpni. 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 Alþingi. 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 Vatn. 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 Fljóta. Fljóta. Staða. Staða. Málmur. Málmur. Tæki. Tæki. Máttur. Máttur. Fylgja. Fylgja. Af. Af. Hæpni. Hæpni. Alþingi. Alþingi. Vatn. Vatn. Lítið. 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 Þorp. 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 Skilaboð. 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 Viðskipti. Viðskipti. Viðskipti.
Viðskipti. Framleiðandi. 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 Stimpill. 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 Snúningur. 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 Teikna. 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 Svar. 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 Fylla. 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 Lítið. Lítið. Þorp. Þorp. Skilaboð. Skilaboð. Viðskipti. Viðskipti. Framleiðandi. Framleiðandi. Stimpill. Stimpill. Snúningur. Snúningur. Teikna. Teikna. Svar. Svar. Fylla. Fylla. Andvarpa. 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 Fótur. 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 Eiturlyf. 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 Nutta. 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 Neðanjörðarlest. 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 Saga. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Andaðu. Andaðu.
Andaðu. Andaðu. Gera. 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 Skína. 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 Andvarpa. Andvarpa. Fótur. Fótur. Eiturlif. Eiturlif. Nutta. Nutta. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Saga. Saga. Við hliðin á. Við hliðin á. Andaðu. Andaðu. Gera. Gera. Skína. Skína. Stökk. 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 Sorp. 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 Von. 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 Yarda. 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 Hringja. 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 Skrýmsli. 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 Sjávar. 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 Skoðun. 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 Greiði. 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 Ævintýri. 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 Stökk. Stökk. Sorp. Sorp. Von.
von jarða jarða hringja hringja skrímsli skrímsli sjávar sjávar skoðun skoðun greiði greiði ævintýri ævintýri dögun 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 efni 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 rétt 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 útlínur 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 blóð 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 heimsækja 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 öðruvísi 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 aðstoð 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 gróft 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 emerald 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 dögun dögun efni efni rétt rétt útlínur útlínur blóð blóð heimsækja heimsækja öðruvísi öðruvísi aðstoð aðstoð gróft gróft emerald emerald
Meðlimur. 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 Undirrita. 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 Renna. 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 Bros. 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 Fólk. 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 Hæll. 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 Samina. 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 Lífið. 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 Öskra. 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 Gelta. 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 Meðlimur. Meðlimur. Undirrita. Undirrita. Renna. Renna. Bros. Bros. Fólk. Fólk. Hæll. Hæll. Samina. Samina. Lífið. Lífið. Öskra. Öskra. Gelta. Gelta. Alþjóðlegt. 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 Stolt. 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 Til. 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 Hækka. Hækka. Hækka.
Hækka. Skór. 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 Krukku. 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 Mannfjöldi. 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 Olusk. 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 Temja. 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 Miskilja. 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 Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Stolt. Stolt. Til. Til. Hækka. Hækka. Skór. Skór. Krukku. Krukku. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Olusk. Olusk. Temja. Temja. Miskilja. Miskilja. Yfirborð. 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 Bilun. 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 Dós. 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 Meðsli. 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 Tengingi. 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 Dúf. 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 Fyrirvara. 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 Vanrækslu. Vanrækslu.
Vanrækslu. Vanrækslu. Punt. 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 Skólastjóri. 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 Yfirborð. Yfirborð. Bilun. Bilun. Dós. Dós. Meðsli. Meðsli. Tengingi. Tengingi. Dúfu. Dúfu. Fyrirvara. Fyrirvara. Vanrækslu. Vanrækslu. Punt. Punt. Skólastjóri. Skólastjóri. Öldungur. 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 Standa. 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 Þörf. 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 Þjóta. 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 Fangelsi. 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 Heiðarleiki. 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 Regla. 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 Lúa. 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 Við. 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 Nákvæmlega. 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 Öldungur. Öldungur. Standa. Standa. Þörf.
Þörf. Þjóta. Þjóta. Fangelsi. Fangelsi. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Regla. Regla. Lúa. Lúa. Við. Við. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Grím. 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 Ár. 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 Ósammála. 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 Froskur. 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 Veikur. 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 Leikskóli. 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 Erðafræðilega. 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 Kafbátur. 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 Leiðangur. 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 Samvinnu. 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 Grím. Grím. Ár. Ár. Ósammála. Ósammála. Froskur. Froskur. Veikur. Veikur. Leikskóli. Leikskóli. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Kafbátur. Kafbátur. Leiðangur. Leiðangur. Samvinnu. Samvinnu.
Sjá. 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 Framtíð. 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 Heimsálfu. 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 Vaskur. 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 Viðskiptavinur. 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 Neðst. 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 Ráðgáta. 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 Mengun. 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 Drög. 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 Rúlar. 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 Sjá. Sjá. Framtíð. Framtíð. Heimsálfu. Heimsálfu. Vaskur. Vaskur. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Neðst. Neðst. Ráðgáta. Ráðgáta. Mengun. Mengun. Drög. Drög. Rúlar. Rúlar. Láta. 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 Alvöru. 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 Vöxtur. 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 Myndavél. Myndavél. Myndavél.
Myndavél. Sprengja. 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 Neikvætt. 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 Minnstur. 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 Bók. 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 Vinna. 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 Krakki. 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 Láta. Láta. Alvöru. Alvöru. Vöxtur. Vöxtur. Myndavél. Myndavél. Sprengja. Sprengja. Neikvætt. Neikvætt. Minnstur. Minnstur. Bók. Bók. Vinna. Vinna. Krakki. Krakki. Unsa. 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 Veitingastaður. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Og. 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 Skelvilegt. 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 Eyja. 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 Leon. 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 Skaldsaga. Skaldsaga.
Skáldsaga. Skáldsaga. Tíðni. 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 Leiðtogi. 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 Unsa. Unsa. Veitingastaður. Veitingastaður. Annað hvort. Annað hvort. Og. Og. Skelfilegt. Skelfilegt. Eiga. Eiga. Ljón. Ljón. Skáldsaga. Skáldsaga. Tíðni. Tíðni. Leiðtogi. Leiðtogi. Hljóður. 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 Búnaður. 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 Fyndið. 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 Líka. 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 Hefðbundin. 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 Skáp. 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 Sveifla. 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 Viltur. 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 Ríða. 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 Hljóður. Hljóður. Búnaður. Búnaður. Fyndið.
Fyndið. Líka. Líka. Hefðbundin. Hefðbundin. Skáp. Skáp. Sveifla. Sveifla. Villtur. Villtur. Ríða. Ríða. Klukka. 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 Ríkisborgari. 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 Loka. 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 Þú. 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 Snúa. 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 Sulta. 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 Verja. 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 Kostningar. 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 Upphrópunar. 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 Skóla. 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 Klukka. Klukka. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Loka. Loka. Þú. Þú. Snúa. Snúa. Sulta. Sulta. Verja. Verja. Kostningar. Kostningar. Upphrópunar. Upphrópunar. Skóla. Skóla.
Kylfu. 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 Súrefni. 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 Nú. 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 Stormur. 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 Blása. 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 Sjómaður. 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 Handrit. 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 Veðurfar. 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 Áfram. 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 Húð. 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 Kylfu. Kylfu. Súrefni. Súrefni. Nú. Nú. Stormur. Stormur. Blása. Blása. Sjómaður. Sjómaður. Handrit. Handrit. Veðurfar. Veðurfar. Áfram. Áfram. Húð. Húð. Upp. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Aðlandi. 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 Dauða. Dauða. Dauða.
Dauða. Gæði. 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 Ræða. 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 Kveiti. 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 Herferð. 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 Trúverðug. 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 Upp. Upp. Koma á fót. Koma á fót. Aðlandi. Aðlandi. Dauða. Dauða. Gæði. Gæði. Ræða. Ræða. Kveiti. Kveiti. Herferð. Herferð. Trúverðug. Trúverðug. Vefja. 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 Umhverfi. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Gallaður. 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 Hætt. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Dýrmætur. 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 Lítra. Lítra.
Lítra. Lítra. Athygli. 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 Gestgjafi. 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 Vefja. Vefja. Umhverfi. Umhverfi. Vísa til. Vísa til. Gallaður. Gallaður. Hætt. Hætt. Safna saman. Safna saman. Dýrmætur. Dýrmætur. Lítra. Lítra. Athygli. Athygli. Gestgjafi. Gestgjafi. Hlutverki. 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 Varlega. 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 Vinnustofa. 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 Skartgripir. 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 Viðauka. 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 Orka. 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 Möir. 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 Hella. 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 Konkulo. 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 Endurvinna. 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 Hlutverki. Hlutverki. Varlega. Varlega. Vinnustofa.
Vinnustofa. Skartgripir. Skartgripir. Viðauka. Viðauka. Orka. Orka. Möyr. Möyr. Hella. Hella. Könguló. Könguló. Endurvinna. Endurvinna. Verkefni. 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 Bjóða. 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 Hlusta. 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 Flugmaður. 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 Röð. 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 Kenna. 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 Villa. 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 Opinber. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Sigla. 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 Verkefni. Verkefni. Bjóða. Bjóða. Hlusta. Hlusta. Flugmaður. Flugmaður. Röð. Röð. Kenna. Kenna. Villa. Villa. Opinber. Opinber. Aftur á bak. Aftur á bak. Sigla. Sigla.
Ímyndunarafl. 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 Virðast. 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 Nauðsynlegt. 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 Náttúrulegt. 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 Skynsamlegt. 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 Fallíf. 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 Gildi. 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 Meðvitað. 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 Vel. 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 Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Virðast. Virðast. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Fallíf. Fallíf. Gildi. Gildi. Meðvitað. Meðvitað. Vel. Vel. Sönnun. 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 Setning. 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 Hljóðnemi. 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 Verkfræði. Verkfræði. Verkfræði.
Verkfræði. Meiða. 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 Prófessor. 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 Ástand. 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 Djúft. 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 Þjást. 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 Þjórfé. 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 Sönnun. Sönnun. Setning. Setning. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Verkfræði. Verkfræði. Meiða. Meiða. Prófessor. Prófessor. Ástand. Ástand. Djúft. Djúft. Þjást. Þjást. Þjórfé. Þjórfé. Hanski. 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 Misnotkun. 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 Uppáhalds. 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 Bifreið. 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 Varið. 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 Breyting. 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 Gameskip. Gameskip.
Geimskip. Geimskip. Kynlíf. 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 Afrita. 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 Hanski. Hanski. Misnotkun. Misnotkun. Uppáhalds. Uppáhalds. Bifreið. Bifreið. Höll. Höll. Varið. Varið. Breyting. Breyting. Geimskip. Geimskip. Kynlíf. Kynlíf. Afrita. Afrita. Fæðing. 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 Þumalfingur. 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 Klón. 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 Keppninni. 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 Takmörk. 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 Pakki. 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 Ömurlegt. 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 Þekki. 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 Hjól. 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 Fæðing. Fæðing. Þumalfingur. Þumalfingur. Dýr.
Klón. Klón. Keppninni. Keppninni. Takmörk. Takmörk. Pakki. Pakki. Ömurlegt. Ömurlegt. Þekki. Þekki. Hjól. Hjól. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Steik. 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 Alvarlegt. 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 Vilt. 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 Skýjakljúfur. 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 Undrandi. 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 Pilla. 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 Samþykkja. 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 Blöytur. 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 Vellinum. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Steik. Steik. Alvarlegt. Alvarlegt. Vilt. Vilt. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Undrandi. Undrandi. Pilla. Pilla. Samþykkja. Samþykkja. Blöytur. Blöytur. Vellinum. Vellinum. Hvolpur.
Kvolpur. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Tegund. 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 Á. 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 Sammála. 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 Borð. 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 Apa. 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 Setja. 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 Eftirfylgni. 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 Ætla. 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 Kvolpur. Kvolpur. Benda á. Benda á. Tegund. Tegund. Á. Á. Sammála. Sammála. Borð. Borð. Apa. Apa. Setja. Setja. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Ætla. Ætla. Neta. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Gjöf. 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 Gen. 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 Gen.
Skell. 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 Skipa. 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 Hellir. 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 Krabbi. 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 Einstakt. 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 Fyrirkomulag. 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 Neta. Neta. Einbeita sér. Einbeita sér. Gjöf. Gjöf. Gen. Gen. Skell. Skell. Skipa. Skipa. Hellir. Hellir. Krabbi. Krabbi. Einstakt. Einstakt. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Fluga. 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 Félagsleg. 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 Bjarga. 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 Hvað. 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 Vináttu. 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 Klefi. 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 Sitja. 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 Hönnun. Hönnun. Hönnun.
Hönnun. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Óþolinn. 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 Fluga. Fluga. Félagsleg. Félagsleg. Bjarga. Bjarga. Hvað? Hvað? Vináttu. Vináttu. Klefi. Klefi. Sitja. Sitja. Hönnun. Hönnun. Í alvöru. Í alvöru. Óþolinn. Óþolinn. Íbúa. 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 Gras. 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 Ljómandi. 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 Saman. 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 Umrita. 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 Hjálm. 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 Örugglega. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Gler. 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 Kvarta. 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 Íbúa. Íbúa. Gras. Gras. Ljómandi. Ljómandi.
Saman. Saman. Umrita. Umrita. Hjálm. Hjálm. Örugglega. Örugglega. Minna á. Minna á. Gler. Gler. Kvarta. Kvarta. Sap. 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 Frá. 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 Heimurinn. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Sauðfé. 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 Hrista. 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 Hár. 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 Hraður. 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 Undra. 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 Hált. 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 Sapp. Sapp. Frá. Frá. Heimurinn. Heimurinn. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Sauðfé. Sauðfé. Hrista. Hrista. Hár. Hár. Hraður. Hraður. Undra. Undra. Hált. Hált. Hetja.
Hetja. Hetja. Hetja. Menka. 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 Punk. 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 Nema. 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 Árangur. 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 Skafa. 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 Vettvangur. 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 Þyrla. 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 Hirðir. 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 Skipta. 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 Hetja. Hetja. Menga. Menga. Bank. Bank. Nema. Nema. Árangur. Árangur. Skafa. Skafa. Vettvangur. Vettvangur. Þyrla. Þyrla. Hirðir. Hirðir. Skipta. Skipta. Kunn. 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 Skiftaðum. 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 Aðskilnaður. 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 Dýragarðinum. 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 Dýragarðinum.
Frammistaða. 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 Deyð. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Úlfur. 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 Armur. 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 Skilurði. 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 Kunn. Kunn. Skipta um. Skipta um. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Frammistaða. Frammistaða. Deyð. Deyð. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Úlfur. Úlfur. Armur. Armur. Skilurði. Skilurði. Hátíð. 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 Útskrifast. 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 Aðskilja. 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 Efst. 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 Körfubolti. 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 Rusl. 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 Arkitekt. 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 Forvitin. Forvitin. Forvitin.
Forvitin. Hrísgrjón. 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 Tá. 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 Hátíð. Hátíð. Útskrifast. Útskrifast. Aðskilja. Aðskilja. Efst. Efst. Körfubolti. Körfubolti. Rusl. Rusl. Arkitekt. Arkitekt. Forvitin. Forvitin. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Tá. Tá. Sársauki. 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 Kvittun. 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 Flak. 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 Áhugamál. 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 Fyrirfram. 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 Rólegur. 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 Austur. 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 Það. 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 Blada. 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 Lengur. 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 Sársauki. Sársauki. Kvittun. Kvittun. Flak. Flak.
Áhugamál. Áhugamál. Fyrirfram. Fyrirfram. Rólegur. Rólegur. Austur. Austur. Það. Það. Glaða. Glaða. Lengur. Lengur. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Guðrækni. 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 Kurtis. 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 Klukkustund. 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 Ól. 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 Vegfarandi. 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 Nöyt. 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 Passavandi. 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 Læknir. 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 Baka. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Guðrækni. Guðrækni. Kurtis. Kurtis. Klukkustund. Klukkustund. Ól. Ól. Vegfarandi. Vegfarandi. Naut. Naut. Passavandi. Passavandi. Læknir. Læknir. Baka. Baka. Saltur.
Saltur. Saltur. Saltur. Kvort. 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 Verð. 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 Byssu. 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 Læsa. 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 Svara. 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 Stangir. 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 Eiginmaður. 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 Allt. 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 Innbyður. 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 Saltur. Saltur. Hvort. Hvort. Verð. Verð. Byssu. Byssu. Læsa. Læsa. Svara. Svara. Stangir. Stangir. Eiginmaður. Eiginmaður. Allt. Allt. Innbyggður. Innbyggður.